6 novembre 1794. Ici, l'hiver précoce est déjà descendu. Le linceul de la terre est partout étendu. Les vents roulent sur nous des collines de neige. Oh, béni soit la roc dont l'antre nous protège. Car nous ne pourrions plus faire un pas sans péril, hors de l'obscur abri qui cache notre exil. On ne distingue plus les vallons de leurs cimes, les torrents de leurs bords, les pics de leurs abîmes. Le déluge a couvert d'un océan gelé les gorges, les sommets, et tout est nivelé. Mais les vents, les frimas laborant la surface, font changer chaque nuit les collines de place. La biche même tremble, et ne nous quittant pas, sur la plaine trompeuse hésite à faire un pas. Large par où ses monts touchent à la vallée, d'une énorme avalanche aujourd'hui s'est comblée, et, comme dans une île inaccessible aux yeux, nous tiendra renfermés jusqu'au mois pluvieux. Ah, que j'aime ces mois, comme cette terre, en lui-même le cœur se chauffe et se resserre, et recueille sa sève en cette demi-mort, pour couler au printemps plus abondant, plus fort, comme avec volupté l'âme qui s'y replie, s'enveloppe de paix et de mélancolie, mais elle-même au bonheur je ne sais quoi d'amère, qui relève son goût comme un sel de la mer, jouit de se sentir aimé, penser et vivre, pendant que tout frissonne et tout meurt sous le givre, et s'entoure à plaisir, dans ces jours sans soleil, de rêves de son choix, comme pour un sommeil.